Нӕ размӕдзыд дуджы бирӕ алыгъуызон дӕсныйӕдтӕ ис, уыдон нымӕцы ахуыргӕнӕджы дӕсныйад. Ахуыргӕнӕг уӕвын канд дӕсныйад нӕу, фӕлӕ уый ныхы фысты вдисӕн у. Ахуыргӕнӕг, дам, бӕлас у сывӕллӕтты та йӕ дыргътӕ, ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр дӕнцӕгтӕ ис ӕрхӕссӕн ахуыргӕнӕджы тыххӕй. Ацы дӕсныйад ахуыргӕнӕгӕй домы скъоладзауты уарзын, царды сӕ раст фӕндагыл цайдагъ кӕнын, цӕмӕй ӕдӕрсгӕ хизой ахуыры бӕрзӕндтӕм. Фыды фарн йӕ адӕмы кад ӕмӕ намыс йӕ миддуне кӕмӕн ӕрбынат кодтой, адӕммӕ йӕ уарзондзинад йӕ уды рӕбынӕй кӕмӕн цӕуы, уыдонӕй иу у, йӕ ном стыр дамгъӕйӕ фыст кӕмӕн у, ахӕм ахуыргӕнӕг, Ирыстоны ӕцӕг патриот Коцты Роман Георгийы фырт. Коцты Роман ныр дзӕвгар азты дӕргъы йӕ куырыхондзинад ӕвдисгӕ сывӕллӕттӕн лӕвар кӕны йӕ зӕрдӕйы уарзондзинад ӕмӕ хъарм, сӕ уды сын тауы рӕстдзинад ӕмӕ хӕрзиуджыты бындурон хӕзнатӕ. Ахӕм адӕймагы йӕ фӕллойадон архайды номхӕссӕн фӕвӕййы, свӕййы цӕвиттойнаг. Ромикы зонын куыд загътон, афтӕ бирӕ азты, фӕлӕ йын йӕ удыхъӕд хуыздӕр базыдтон, иумӕ куы куыстам, уыцы рӕстӕджы иумӕ та куыстам, кӕмдӕр 20 азы чысыл цух. Цӕвиттон, ӕхсайӕм азы райдианы Хуссар Ирыстоны ахуырады хистӕртӕ, кусджытӕ ӕрдомдтой нӕ уӕды областы къухдариуӕгад ӕмӕ Гуырдзыстоны Республикӕйы къухдариуӕгадӕй, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны Цхинвалы конд ӕрцыдаид ахуыргӕнджытӕн ӕххуысӕн, чи кодтаид, ахӕм ахуырадон уагдон. Ӕмӕ бирӕ рафысс-бафыссы фӕстӕ дыууынӕм азы, ӕхсайӕртыккӕгӕм азы конд ӕрцыдис ахуыргӕнджыты дӕсныйад хуыздӕргӕнӕн республикон институттӕ филиал. Кашы институт куы ссис, фӕ организаци кодтой, сӕрмагонд институт, уӕд фылдӕр куыста здӕхт ӕрцыдис хъомыладон фарстытӕм. Ӕмӕ институт дӕр конд ӕрцыдысты вазыгджын сӕйрагдӕр кабинеттӕ, кабинет руководящих кадров, кабинет воспитательной работы, кабинет эстетики и психологии. Мӕ ацы кабинеттӕ обкомы номенклатура уыдысты. Мӕ сӕм случайно нӕвидӕр случайно адӕймаг нӕ хаудта, фӕлӕ ацы кабинеттӕм уӕлдай ӕвзӕрстой ахӕм адӕм, кӕцытӕ уже сфыхтысты ацы куысты мидӕг, уым ады куысты дӕснытӕ чи уыдысты, чи рацыдис стыр скъола ахӕм. Ӕмӕ хъомыладон кабинеты сӕргълӕууӕгӕй урӕд ӕрцыдис хӕвӕд Косты Роман Георгийы хъӕбул. Мӕ уымӕн ӕмӕ уӕды рӕстӕджы уый рацыдис стыр скъола, куыд пионерты организацийы, куыд фӕскомкомцӕдисон организацийы йын стыр куыст уый размӕ стыр фӕлтӕрдджын адӕм уыдис. Ӕмӕ хъыгагӕн, уыцы ӕхсӕнадон организацитӕн стыр нысаниуӕг уыдис ӕмӕ стыр хайбавӕрд уыдис, цӕмӕй кӕстӕр фӕлтӕры хъомыл кӕныны хъуыддаджы, уымӕн ӕмӕ хорздзӕтты азы куыстмӕ ӕрмӕст нӕхи ахуыргӕнджыты ӕхсӕнады хсӕн нӕ, фӕлӕ ма кӕй ранымадтон, уыдон дӕр ын стыр аргъ кодтой. Кӕй зыдта ӕмӕ зивӕг кӕй нӕ кодта, йӕ зонындзинӕдтӕ искӕй ӕндӕртӕн амоныны хъуыддаджы мидӕг. Папины, значит, однокурсники, они работали в Джавском лагере, там был пионерлагерь, и меня забрали с собой туда, потому что ну, кроме меня еще ни у кого из них детей не было, и они меня забрали. Папу освободили летом от слежения за ребенком. И вот один из вожатых там был как раз Роман Георгиевич, и можно сказать, что я где-то вот с 50, наверное, седьмого года я его уже знала. Потом мы, по пути наши разошлись, и я, конечно, знала, что это один из честнейших и добросовестнейших людей. Коцты Роман райгуырд горӕт Цхинвалы, каст фӕцис дыккӕгӕм астӕуккаг скъола. Ахуырмӕ ӕвзыгъд уыдис, ӕмӕ ма уыимӕ иумӕ йӕхи фӕлвӕрдта спорты къабазы дӕр. Хуыздӕр ӕнтыстытӕ йын уыд волейболӕй. Хайад иста куыд Гуырдзыстоны республикон, афтӕ ӕппӕтцӕдисон ерысты дӕр. Фӕлӕ уӕлдай тынгдӕр йӕ удрӕбын ӕрбынат кодта аивад, ныв кӕнынмӕ уарзондзинадӕн ӕнцой нӕ лӕвӕрдта. Мужской школа уыди, женский та отдельный уыдысты. Мӕ чохыр сӕбӕх сывӕллӕттӕ уыдысты. Ирын второй школайы мемӕ чи ахуыр кодта, уыдон сӕ фылдӕр йӕ иутӕ нал сты, сӕ фылдӕр сахуыр сты Уӕрӕсе. Мӕхицӕй раппӕлын хорз спортсмен уыдтӕн, нымадтӕн гимнаст. Мӕ иу Гуырдзыстоны выступать кодтам, мӕ иу алхатт дӕр хорз бынӕттӕ ахстам, фӕлӕ иу рӕстӕг куы рацыди, уӕд иу хатт Кольцатӕй рахаудтӕн. Фӕлӕ ӕвзӕр спорт афтӕ у, ӕмӕ куы фӕтӕрсай, уӕд уже зынтӕй аразыс дарддӕр. Райдыдтон волейболӕй хъазын. Волейболӕй дӕр стӕм хорз хъазӕг, иу-дыууӕ хатты Гуырдзыстоны командӕйы дӕр выступать кодтон первенствойы. Уарзтон ма ноджы тыхджын ныв кӕнын. Мӕ къултыл уыдысты мӕ нывтӕ. Ну, гыццыл уыдтӕн афтӕ, сравнительно гыццыл. Фӕлӕ уарзтон, малхатт дӕр ныв кодтон. Цыдысты азтӕ, Роман райста астӕуккаг ахуырад, зонындзинӕдтӕм тырнӕг лӕппуйӕн фадат уыд йӕ ахуыр ӕндӕр горӕтты адарддӕр кӕнынӕн, фӕлӕ нӕ ныууагъта йӕ иунӕг мады ӕнӕфӕкӕсӕг. Йӕ фыд Георгий Фыдыбӕстӕйы хӕстӕй нал рыздӕхт, знаджы къухӕй ссардта йӕ мӕлӕт, йӕ мад куыста фельдшерӕй ӕмӕ бӕргӕ архайдта, цӕмӕй йӕ иунӕг хъӕбул ма цухӕй ййӕфтаид, фӕлӕ уӕддӕр дардыл фӕндтӕн цыбыркъух уыдысты. Афӕдзы хӕсты уыди, уырдӕм ӕрыздӕхти мӕ мӕ мадимӕ баззадтӕн. Мӕ алцыдӕр арӕзтам нӕхӕдӕг. Мӕ мад мын арӕзта алцыдӕр. Уыдис фельдшерица ӕмӕ иу уколтӕ дӕр арӕзта кӕмдӕрты горӕты. Мӕ алы хатт дӕр дӕр йемӕ сдӕн. Уымӕн ӕмӕ мын ныуазӕн нӕ уыди, 10-11 сахат дӕр уыди, мӕ иу хатт афтӕ мӕ хӕри фӕдыл расвас кодтам. Нӕ институт ӕвӕд нымадта бирӕ ӕддӕджы нӕ уыди. Историйӕ уарзтон, русский язык уарзтон ӕмӕ ӕвитхӕй бастдӕн историко-филологический факультетмӕ. Секретарь комсомольской организацийы ӕмбырдтӕ уагътам. Алы ӕвзонг адӕймаг дӕр фӕхъуыды кӕны йӕ амондыл ӕмӕ уыцы рӕстӕджы Роман Георгийы фырт базонгӕ йӕ сомбоны цардӕмбал Сатхъуыты Марфаимӕ. Амондджын уыдысты дыууӕ ӕвзонг цардӕмбалы. Стыр циндзинад сын ӕрхастой сӕ чысыл хуртӕ сӕ фӕзындӕй ӕвзонг ныййарджытӕн сӕ хъӕрмуд цард ноджы фенгомдӕр. Лӕг бирӕ кӕйдӕрты уарзын байдайы. Уӕлдайдӕр ӕвсы возрасты. Мӕ кӕимӕдӕр дружил уырыссаг чызг уыди, фӕлӕ ма ахуыр кодтам сӕрди. Мӕ иу ӕмбӕлдыстӕм кӕддӕр заргӕ мӕ Ленины уынгыл уӕд фылдӕр ӕм расувас кодтой адӕм. Мӕхӕдӕн дӕр ӕм мӕхӕдӕг дӕр ӕм сӕрди ввахс. Мӕ цъусгай-цъусгай базонгӕ стӕм мӕсты усы уырыссаг чызг ныууагъта, Чъребо ма сыди. Мӕ мах Марфа хуыйны мӕ хозяйка. Мӕ подружились, мы уже через определенное время ахицӕнгӕнӕн нал уыди. Наверное, 52 года или 54 года вместе живем. Ис нын лӕппу мӕ чызг. Мӕ чызг кандидат биологических наук Жазыхъӕуы еде кусы Согуйы. Мӕ, мӕ лӕппу та уырысы фӕси, фӕлӕ нырма нӕ кусы, мӕ дыккаг факультет фӕуд кӕны Зӕрӕджыхъӕуы. Мӕ сын ис мӕ чызгӕн ныр та дыууӕ иу чызгмӕ дыууӕ лӕппуйы, мӕ лӕппуйӕн та иу чызгмӕ иу лӕппу. 2 года мы дружили. Через 2 года поженились. Это было в 65 году. Через год сывӕллон куы райгуырдӕттӕр. Трудности были, конечно, в детстве, в жизни, но мы преодолели. Он работал маляром, хотя нӕдӕр куыста, государственный куыста кодта, фӕлӕ маляр та афтӕ ремонт кодта, дӕр йӕхи ремонт, это старый ремонт, как видите, у нас евроремонта нет, это у нас все старое. Ӕмӕ иуздӕр имӕ сыдтӕн. Мӕ иумӕ ремонт кодтам, то есть подсобникӕн уыдтӕн, афтӕмӕй мы подсобрали деньги, он и машину купил тогда. Стӕй навидӕй алы сӕрд дӕр сывӕллӕтты дӕр акодтам улӕфынмӕ. Никуы сӕ ныууагътам афтӕ, чтобы ма сӕ кӕнынмӕ сӕ ма баулӕфын кӕнӕм. Вот так мы подняли детей своих тоже. Институт куы фӕдӕн, уым баззадтӕн кусгӕ, ныууагътой мӕм кусынмӕ. Эде куыстон библиотекӕйы уыдис читальный зал общежитие. Я там работала. Стӕй мӕ уырдыгӕй ракодтой институтмӕ завканцелярией. Почти ӕрталдзӕджы куыстон дӕр. Стӕй мӕ уырдыгӕй ракодтой уже кабинетмӕ. Кабинет русского языка и литературы лаборанткой. Там я проработала, бирӕ фӕкуыстон. Потом мне дали параллельно и сахаттӕ дӕр мын радтой. Совмещала, конечно, и семейную жизнь, и вот эту работу. Уӕлдӕр ахуырад райсыны фӕстӕ райдыдта йӕ фӕллойадон архайд рӕзгӕ фӕлтӕры ахуыр ӕмӕ хъомыл кӕныны вазыгджын хъуыддаджы. Кусын райдыдта ӕвдӕм астӕуккаг скъолайы организаторӕй. Фӕстӕдӕр йӕ профессионалон ӕмӕ организаторон куыстыты тыххӕй нысан ӕрцыд ӕвдӕм скъолайы директорӕй. Алчидӕр ӕй уарзта, уыд ӕргом, рӕстзонд адӕймаг ӕмӕ уый ӕцӕгӕйдӕр амонд у, ахӕм ахуыргӕнӕгыл фембӕлын. Уый уыд домаг, фӕлӕ раст къухдариуӕггӕнӕг. Институты фӕстӕ второй школамӕ фӕстӕмӕ ссыдтӕн, мужской школа уыди, ӕмӕ та ӕм байдтон кусын. Стӕй мӕ фӕстӕмӕ бакодтой горком комсомоламӕ. Мӕ организационный отделы хистӕр уыдтӕн ӕмӕ уым дӕр фӕкуыстон дыууӕ-ӕртӕ азы. Уагътам алы мероприятитӕ дӕр уагътам. Танцтӕ-иу уыди по спортивной формӕ, спортивный еттӕй иу уагътам соревнованитӕ. Ӕмӕ сӕхи тыхджын хорз дардтой. Никуы рцыди ахӕм хъуыддаг ӕмӕ сывӕллӕттимӕ фӕхыл уай. Стӕй ӕви дӕр сывӕллон хъуамӕ хъомыл кӕна ахӕм къухы, ӕмӕ йын бар ма уа ӕмӕ йӕ ма фӕнда ӕвзӕрдзинӕдтӕ аразын. Мӕ усы хъуыддӕгтӕ институты сахуыр кодтам, нӕ дӕр комсомолты дӕр сахуыр стӕм ӕмӕ йын ӕнцондӕр уыди семӕ кусын. Седьмой школайы организаторӕй куыстон, стӕй заучӕй куыстон, стӕй рӕстӕг директорӕй дӕр райдыдтон кусын. Мӕ уӕдмӕ мӕнӕ ацы институт бакодтой махмӕ. Адӕймаджы зӕрдӕйы уӕлдӕриддӕрӕй баззайы ахӕм ахуыргӕнӕг, йӕ ныхасы фарн кӕмӕн вӕййы, йе гъдауӕй цӕвиттойнаг чи вӕййы, канд кӕстӕртӕн нӕ, фӕлӕ ма хистӕр фӕлтӕрӕн дӕр. Ацы миниуджытӕй хайджын у роман ӕмӕ уымӕн ӕвдисӕн сты йӕ дӕргъвӕтин цардвӕндагыл дӕр ыл цы адӕм ӕмбӕлдис, уыдоны хъарм ахаст. Мне бывало всегда приятно, что я знакома с этим человеком, мне это очень льстило. А потом уже я сама стала педагогом, уже с 1971 года, и работала старшей пионервожатой сама в Куртинском детдоме. И, конечно, мы были немножко уже как бы коллегами. И всегда, когда надо было, я иногда о чем-то его спрашивала, Квалификационные, квалифицированные, вернее, ответы я получала всегда от него, профессиональные ответы, потому что он был историком, я была историком, и у нас было о чем с ним поговорить. Но опять-таки потом жизнь у каждого своя, место работы свое, но все время в системе образования. И когда в 90-е годы я стала директором школы тоже, у меня еще больше вопросов было. Я к нему с удовольствием обращалась и с удовольствием получала очень квалифицированные ответы. С 2006 года по 2010 год, 4 года мы проработали с ним в одном кабинете. И это был удивительный человек, который никогда не жалел ни знаний, ни своих умений, ни навыков, ни умения общаться с людьми, его порядочность, его моральная устойчивость, его просто гражданственность, его патриотизм большой. Потом это все-таки воспитание, которое он получил в пионерских организациях, комсомольских организациях. Он член партии, коммунистической партии. И это настолько правильный был человек, что просто около него я чаще всего вытягивалась, скажем так, по стойке смирно. Йе дӕр йӕ романты кой куы кӕнӕм, уӕд ӕрмӕст ахуыргӕнӕг нӕ, фӕлӕ ӕвзыгъд уыди алы хъуыддагмӕ дӕр. Ну, хӕлардзинад коллективы кӕй зӕгъын хъӕуы, дзырдтӕ нӕ цӕуы, фӕлӕ уыдис искусствомӕ ныв кӕнынмӕ тынг дӕсны. Уыди дзӕбӕх спортсмен. Йӕ рӕстӕджы нӕ областы ӕмбырдгонд командӕйы уӕг уыдис волейболӕй. Стӕй ма ӕрмӕст физикон ӕгъдауӕй нӕ, фӕлӕ, куыд зӕгъынц, умственные игры тоже есть шахмат, шашкитӕй абон дӕр у тренерӕй кусы. Мӕ йӕ тых, йӕ хъару хаусы хъуыддагыл дӕр никуы ауӕрста. Иудзырдӕй, Роман Ирыстоны дзӕбӕх адӕмтӕ Ирыстоны лӕггад чи кӕны, уыдонӕй сӕ иу у. Коцты Роман йӕ дӕргъвӕтин ӕнтысгӕ педагогон архайды тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕджы кадджын номӕй ӕмӕ бирӕ паддзахадон хорзӕхтӕй, афтӕ ма у фӕллойы ветеран дӕр. Ахӕм ӕнтыстытӕ йӕ къухы ӕфтыдысты, йӕ профессийы кӕй уарзта, уый руаджы. Первый президент Людвиг Чибиров куы уыди, уӕд арӕх ӕмбӕлдыстӕм нӕ иумӕ, комсомолты куыстон уӕддӕр хайад иста, фӕлӕ ӕви номӕй мын радтой отличник образования СССР. Ныртӕккӕ кӕд Романӕн не сразы йӕхирдыгӕй фесты, уӕддӕр ӕгуыстӕй нӕ фӕразы. Абоны бон дӕр хӕлар ӕмӕ куырыхон зондамонӕг кусы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны. Кӕстӕрты шахматты фӕрцы цайдагъ кӕны хъуыды кӕнын ӕмӕ анализ аразыныл ӕмӕ уый та у тынг ахсджиаг. Кусын Дворец детского творчества шахматтӕ преподаю. Мӕ ма скъолайы дӕр, третий школайы дӕр мын иу группӕйы уым дӕр шахматы преподаю. Ацы нысаниуӕгджын бон ын зӕрдӕбын арфӕ ракодтой йӕ коллегӕтӕ ӕмӕ ӕввахс ӕмбӕлттӕ. Мы, как говорится, высоко ценим ваши труды в области образования. И будьте счастливы всегда, Да. везде мы рядом. Система образования никуда не уходит. Это вам. О, Спасибо вам огромное. Это За ваш- большая работа. Передайте от всей души. Ердагман ердаг. Дзӕбӕхӕй мӕ ссарут, ӕнӕниз ӕмӕ ӕнамондӕй. Зӕрдиаг арфӕ уын кӕнӕм. Большой привет Спасибо большое. вашей супруге, нашей коллеге. Куыннӕ у мӕнӕн дӕр шины хъуыддагӕй. Даже иу гыццыл дзӕбӕх ныхас дын куы зӕгъой дӕ куысты тыххӕй, уӕддӕр лӕгӕн шинтӕ ӕмбӕлы. Тем более благодарственное письмо, тем более такие цветы. Да, большое спасибо. Спасибо вам огромное за ваш труд. 100 азы юбилей дӕр нӕ низмӕ дзӕбӕхӕй куыд арвита, уый сӕрфӕтӕ. Иу чиныг бацӕттӕ кӕнӕд мӕ. От имени коллектива арфӕгонд Нӕниз нын мӕнӕн нарӕгӕй кусынмӕ ахӕм хъаруджын суат ма куыд ӕрбацӕуӕг. Это вам от имени коллектива. Уӕлахиз нын ут. Кӕр за Зациклились на ней. Сфӕлмӕсын кодта. 90 лет тоже отметим здесь. Обязательно и 90 и В вы тоже ресторане. приходите. Спасибо за сотрудничество. Спасибо вам Каждый день мы вас за вспоминаем. такой Радушное. прием.